Mei wor wokisin non Paipen a weires ngonuk om kopwe weweiti? Ika ka resin kutta ion epwe anisuk ren ponuen om na kapas eis. Iwe, ach ei program Paipen a Apasa a tongeni anisuk me ponueni om na kapas eis non Paipen. Kokkori nouch ei phone number, 671 689 9990, 671 689 9990. Ach sipwe anisuk ren om na kapas eis seni met mei mak non nouch Paipen. Iwe, iei ach ewe program, Paipen a Apasa. Iwe, fakkun pwan ach kapong ngenikemi pwipwi souneng, kinisou chapur me mwareiti Kot. Today is a really exciting day ngenikich non ach ei show won Paipen a Apasa. Pokiten ikenai iwe si kapas won eu topic mei wesewesen popular nefinach souneng. Chommong chommong aramas ra efisi apwapwan me ifan fiti celebration. Ei topic ikenai sipwe kapas won iwe Halloween. Halloween. Ai nuku chommong me neich sia fakkun anticipate-ini ei fansoun ach sipwe chiechi fengen ika rongorong fengen met Halloween, ia a feito me Halloween. Fen pwan kapachenong met Halloween ika souneng ra efisi apwapwan ika participate non mi affect-ini ar ministry ika ar outreach ika ar manauen souneng. Ikkei kapas eis sipwe achocho ngeni ach sipwe pwan ponueni non ach ei program ikenai. Chiechiach non ach ei studio ikenai, ese wor me nukun pwan nouch ewe host ren Paipen a Apasa Live, Brother Alex, nekunion annim ngonuk pwipwi. O, fakkun nekunion annim. Ai, ifa usun ikenai? Ei, mwa met. Ita ipwe ifa, nge wesewesen pochokun. Ei. Nge ena? Ngang, mamau. Ennet, ennet. Ewero, ewero. Sia kan exchange me pwan ach fos. Mwareiti Kot, mwareiti Kot. Praise the Lord. Praise God. Iwe, iei nouch ei phone number, ika kemi wor om kapas eis ikenai ren ei topic Halloween. 671-689-9990. That's 671-689-9990. Ka tongeni om kopwe kokkorikich, ika fen pwan text ngenikich won WhatsApp won nouch ena phone number. Ika ke chok mochen pwan om kopwe makketiw won nouch ena Facebook live video, please be welcome to do that. Share the video ngeni chiechiom me our friends won Facebook ika famini, ach sipwene pwan chiechi fengen won ei topic ren Halloween. Me mwen ach sipwe dive into our subject, let us pray together. Jiowa Kot mi napanap non nang, kinisou chapur ngonuk ren ei fansoun pwan chiechi fengen non om kapas. Kose mochen mai nai Kot upwe tingor kopwene nimetikem seni am tipis kana. O kose mochen kopwe epinano manauem mwen mesom. Epinano chon nauem me ekiekim, amasowakem ren om kapas. Amasowa emon me emon am ren ewe Ngun mi Fel. Attapa chon nauem pwe en kopwe wisen kapas. Om kapas epwe wisen pwan tour nge esap am. Pwonukem no fan ewe chen, o pwakem no fan om we irapenges. Amen. Non iten Jises Kraist aua iotek o tungor. Amen. Amen, amen. Praise the Lord. Ke sinei met? Ai chok nuku nge emon nei ese mochen pwe sipwe attapa ei topic. Ewe mi tun. Wesen osukosuk, ai ifa, ai nei enot. Nge ina i, ita ipwe no ia. Ewer. Sipwe chok. Ewer. There is something at play. Exactly. Exactly. Something at play, ese mochen nge epwe tourei mettoch. Pwata sise pwan iotek sefan? Iwe, sia pwan iotek. Please lead us in prayer. Father God, we ask you to just be with us. Give us the calmness of hearts, of mind. Give us peace. Banish the devil from your circles. And do the same with our listeners, oh Lord. We ask this in Jesus' name. Amen. Amen, amen. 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 Ke kuna mo nouch ei intro? Sa fen siwini. A fen siwini schedule. A pwan play sefan. Oh, my. Sipwe kan tingor ngenikemi, pwipwi souneng chon fitikich non ei fansoun. Chechemenikich non iotek. Be prayerful at this moment. Iwe, usun met kich mi kan akkota fengeni, sipwe akkom poputani ach ei program ika topic ren Halloween, ach sipwe ngenikich eu brief intro ren Halloween. Ia a feito me ia, met wewen Halloween, nge pwan, ifa, just a very brief intro of what Halloween is, eh? Okay, I have the opportunity, Brother Alex a kan ereniei kopwe wisen fori ena intro, iwe ngang upwe achocho ngeni. Pwe ka pwan achocho ngeni met ei brother epwe ewisa ngeni. Non ach sa fori ach research, iwe ei kapas Halloween, wewen, ru fos e chufengen non ei. Hallow wewen holy, ika sacred, ika mei pin. Iwe nesoponon ena een. Iwe mei wewe ngeni ika mi sound ngeni evening, evening. Iwe Halloween wewen a holy night, ika eu holy evening. Nge uruon ei mettoch Halloween a na torikich souneng, ifa usun a na, ifa spread around the world. Well, Halloween iwe eu an ekkoch aramas itar Celtic seni Britain me Ireland. Masouen ar ereni Feast of Samhain, ika Samhain, ina met re kor ngeni. Ei Feast of Samhain iwe a kan fis non October 31, nukenipwinin October 31, me mwen ar repwe no tonong ei November 1, ewe re kan pwan eita ngeni All Souls Day. Ika met, brother? Ina, ina, ina. Mei chok wesewesen riri fengen. Mei chok akoko. Ewer. All Souls Day, All Saints Day, Halloween night. Amen, amen. Iwe, okay. Non ewe 5th century, souneng ika Christianity iwe a tori Ireland me Britain. Nge ina we ikan Christianity a poputa me popular me non Britain me Ireland, nge ekkewe, ar masouen ar erenir mi chok fori, awewe chok ren ena Feast of Samhain. Ika ia si eto me ia ena Halloween. Iwe tori ewe 8th century, 8th century mwirin an Jises we a mano, iwe, ina atun a popular ngeni unusen fonufan, a tonong non souneng, a tonong non mwichefen, upwe era, a tonong non mwichefen. Iwe, the usual practice ren ei Halloween, ika ei Feast of Samhain, iwe e kan fis nepwin. E kan fis nepwin, nukenipwin, ena atun me aramas ra kinamwe. Nge met re kan fori iwe re kan keni won ekkewe chuk, light up candles me met ekkan, iwe re uti ar repwe strike-ini ewe kunokun nukenipwin. Iwe ina atun ra nuku nge ewe spirit world me ei physical world, kich fiti fengen me ekkewe spirit world, iwe ita ewe nge ach kan met o universe ika met a align fengen. Iwe ina atun nupwen ra align fengen, iwe ekkewe masouen ewe spirit realm ra mwetenong non ei physical realm, iwe ra ita nge etto kukkunou ren aramaser kewe ika etto cheki, met o, a tonger ika, usually met e kan fis, iwe non en kunok 12, pwe en kunok a strike kunok 12, iwe ita en ngun a tou seni spirit realm, enter into our physical realm, iwe ra wani ewe aramas ika tota won ewe aramas. Nge fen pwan non ena pwinin Halloween. Iwe, eni chok noun Kot. Oh, Lord, help us. Jises anisikem. Iwe, fen pwan non ei pwinin Halloween. Non ei pwinin. Iwe, witch, souwananu, sokkopaten aramas re pin ngeni nour anu. Iwe re wesewesen etiw ra celebrate-ini ei fansoun. Iwe seni Britain me Ireland, non ewe 8th century a tonong non mwichefen, iwe ina atun a paras ngeni unusen fonufan. So that's a brief look, brief history ren ei mettoch Halloween. Iwe, at this very moment, ngang upwene turn the table over, ika turn the mic over ngeni Brother Alex, ouse mochen pwan, again, chechemenikich non iotek, prayerfully pray about us. Sipwe iotek pwe ach program epwe fetanoch. Pun mei fat ngenikich pun en emon ese mochen sipwe atoura ekkei poraus won asepwan. Ren an epwe fat porausen feito me ia, ifa? Halloween. Halloween. Iwe, iwe me napan uruon Halloween, ia e feito me ia. Iwe iei sipwene kunnu ngeni ei ran, ranin All Souls Day. Naneu All Saints Day. Nge ikenai All Souls Day. Iwe, ina met sipwe, ifa, kunnu ngeni ren ach program non ei ran. Met, ifa, met akkana fesenin All Souls Day me All Saints Day. Ikenai me nanew. Iwe, ren chok pwan manapan, ikenai re recognize-inir, usano. Ei All Souls Day me All Saints Day ren chok Katonik. Iwe, sipwene fos, sa mo fos won arerei, mwirin sa tonong non Paipen. Iwe, ei All Souls Day me All Saints Day, re chok ewe All Saints Day, re recognize-inir ekkan aramas mi pin. Ra fen nom non nang. Ina. Iwe, ena All Saints Day mi pwan ranin pin. Ranin obligation day. Ien ekkei ranin mi pin ngenir, May 18, August 15, November 1, iwe December 8. Ena May 18, the ranin Ascension, August 15, ranin fopun Maria mi pin. Iwe November 1 ren ei All Saints Day. Iwe December 8 ren Immaculate Conception. This is the Virgin Mary, referring to, talking about Virgin Mary. Iwe nge, ina ren nanew. Nge ikenai re ranin famini. Re kan recognize-ini, ifa, me ngunun ekkan family members ra mano. Iwe, ei ran iei re kan ainuku ika fetan, sa fetan won an, nge ina pokuner chamworo pipon, chon ei fonu, pwan kich, o kich, a pwan wor ach peias, iwe sa pwan, ra ito enimenim won peias. Ito eni. E wor met ina pwe. In fact, ai sesata, me io matak, ngeni akat, wesewesen chommong taraku penan, ren ar kan peias. Ina, ina. Ina ran, re wenewenen, si chok ma commemorate-ni ngenir ekkan akkaewin chon famini. Unun chon famini. Okay, okay. Iwe, ina, ifa. Mwa pwata ina intro a fan chop. Ewer, maybe. Iwe, met re kan, ifa, re kan fori won All Saints Day. Oh, All Saints, Souls Day. Iwe, re kan chok, ifa, achocho ngeni ar repwe ioteki ngunun pecherier, aramaser, a tonger. Ina, ifa, met re kan, Paipen ese apasa och men ren All, ifa, All Souls Day. Iwe nge, famien Katolik ra chok, ifa, awora ren ar kan achechemeni aramaser, aramaser, tonger. Members of the family tree. Ina. Ewer, ewer. Iwe, met, ifa, met ei All Souls Day. Iwe nge ekkewe atong, er kewe ra no, ra kouno, ra ma. Nge ra no ia, kifair. Iwe, Katolik re nuku pwe ma ra nom non purgatorio. Ina eu nenien cleansing. Re animochuno me mwen ar repwe tonong non nang. Ifa usun, Me, omusano tipis, brother. Kose mochen, me mwen ach sipwe soposopono won ena, can you please give a little bit background ngeni, me, en, ian, where did you start off from? Pokiten, sise mochen nge ika wor chienach Katolik e fitikich ikenai, nge sise mochen repwe feel offended, ure te era nge, ma chokkenan. No, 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 we're not trying to offend. We're just telling the history of. Ewer. Iwe nge, si chok apasa ei ren ach share ngenikemi uruon, base won ekkei sia angei, iwe nge sia angei seni research. Ewer. Ach, ifa, won e computer. Ewer. Ekkei meinisin mi nom non public domain, mi nom pwe ma public information. Public info. Iwe nge ren ngang, ngang emon Katolik. Akkomwan ngang emon Katolik. Me marita ua mochen upwe sukunen patere. Iwe, ua etinong, eta ikei, etinong non ewe sukunen patere, ua nom, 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 ina ipwe, a fen akkarap, ipwene wes. Ipwene tou me ikei, ipwene no ngeni ewe sukunen patere. Pwe ikei, re kan, ifa, wewen ai kan chok kaeo ngeni am nom fengen non community. Iwe, ai pwan, ifa, ai pwan sukun iochi. Pwan no awesi am sukun me iochi. Iwe mwirin ai pwe wes me nom fengen non community, ai ua no fiti sukun. Ekka sukun, sukunen patere. Theology me Kinisou. Kinisou chapur, ai nuku, met ei ka aporausa, ai ekis clear up-eni, and me chienach kei conscious ra, oh, okay, okay. So now they understand. I'm not an outsider. Right. I'm an insider, very much. Esap ngang chon nukun, ngang wesewesen chon non. Mamarita. Mamarita. I ke fen sukun non. I fen sukun non, sukun neni. Iwe ina oupwe, ifa, oupwe ke nge met a fis, pwata ese chuen chon patere a ifa chon Seventh Day Adventist. Iwe, non ewe 2005. 2005, iwe a etiw ikei. Iwe, ua tuu fan iten nei iwe epwe no safei. Pwe e ngaw foun ngasangasan. E wor pwang non. En chok noun Kot mi achengicheng. Iwe, ifa, ua erenir ekkena cousin me mainland, ua, ngang upwe mochen upwe tuu remi, nge me mwen ai upwe tori kemi, e wor met upwe fori Guam. Use sinei met upwe fori Guam. Ua chok era, e wor met na Guam epwe ngeniei. Upwe tuu kou Guam, ua mo nom, iwe mwirin upwe tuu. Iwe use sinei pwe, ma ewe me ne witiei me Guam, Bible study. Amen. Iwe iei tuu, ua pwisin study-ni en Paipen, fengen me nei we sensei. Iwe a lead-iniei fetan, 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 iwe ua kuna ren pwisin. Ngang pwisin ua ritini en Paipen, ngang pwisin ua pwan kuna. Iwe ina pwata ua siwini ai we namanam. Ke siwini iten ewe namanam nge you're still worshiping the same. I'm still worshiping. But now I'm worshiping with truth. With truth. At least back then I was just going with the flow. In other words, are o etto nge ka era pwe Jises i nom ikan, iwe upwe no kutta. Pwe ise sinei met Paipen era. Iwe ikena, ia sinei pwe met Paipen era, era isap kutta. Pwe esap chuen nom won fonufan, esap chuen pwa won fonufan. Epwe ne chok nom asan. Amen, amen. Iwe iei met sipwe mochen sipwe share ngeni chienach kei pwe mettoch ei sipwe share, nge epwe seni met Paipen e, epwe seni met Paipen e erenikich. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Iwe, ifa, ewe All Souls Day. All Souls Day. All Souls Day, ina met e erenikich pun, ifa, re chok, en famini e chok mwich fengen, pray together, remembering their loved ones. And ra chechemeni ngunun marer kewe, attonger kewe, masouen ar family tree. Nge met, ian ra nom ia. Ian ra nom ia. Ian ra nom ia. Iwe, me ikei, ai nuku sipwene tongeni, ifa, sipwene tongeni confirm-ini ika purgatorio mei wor. Me non ai research, ua pwan kuna pun ir pwisin ra pwan admit-ini pwe purgatorio ese nom. Ese nom non Paipen. Nge en idea, en cleansing idea before going into heaven, en sipwe enimenim me mwen ach sipwe tonong non muun nang, mi nom. Ina mi nom. Iwe, ina ena ir re, ifa, re base-ini ar ei theology ren purgatorio. Iwe, Sipwene chosani ochu. Sipwene chosani ochu. Sipwene, ifa, epwe akkomwan ach sipwe chosani met pwe ie re kan ioteki, ifa, ngunun aramaser kewe. Pwe repwe musuno me non purgatorio. Iwe nge met Paipen era. Era pun kich sipwe tongeni ioteki ngunur ekkewe aramas ren non purgatorio, met mei wor purgatorio, iwe sipwe no ngeni Hebrew. Mwa met wor ren ei chon. A wesen osukosuk. A wesen osukosuk. Hebrew 9:27. Hebrew 9:27. En Hebrew 9, iwe nge re pwan, ifa, re pwan apwipwini ngeni Luke 16. Nge sipwe mo chosani ena Hebrew 9. Luke 16, ren ewe mwan pisekisek, Lazarus me ewe mwan pisekisek. Ina ewe, ei wokisin re kan pwan quote-ini ren, ifa, an wor hell. Iwe, e fen och pwe sipwe atona, sa atona meinisin. Iwe sa mo atona ena Hebrew 9:27. Iwe iei met wokisin 27 era, pun mi appointed ngeni aramas pun fan eu repwe chok mano. Iwe mwirin mano, iwe ewe kapung. Fan eu repwe chok mano. Mwirin mano, ewe kapung. Ita ifa wewen na, wewen nge ese pwan wor second chance. Iwe, me anongonong won ei wokisin, emon aramas nupwen epwe mano, a mano. Ese pwan era nge epwe mano iwe, ifa iwe, manau, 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 me nukun an ewe mano. Pwe mano, mano chok iwe, mwirin, wewen an epwe met, conscious sefan, nge ewe kapung. Ina chok. Ina chok met ena wokisin era. Iwe, ewe kapung sise sinei pun ina, ifa, ar kapungun ach sipwe no non nang ika sipwe tur non en. Ewer. Amen, amen. Ese pwan wor witiwitino. Wewen pwe ei kapung ese nom nepoputan, ese nom nukanapan, pwe e nom nesopun. Ewer. Nesopun manau. Nesopun fonufan. Ewer. Pun ika e nom nepoputan, iwe wewen pwe a wor pungun kapung. Wewen pwe a wor aramas non en. Ewer. Iwe ika pwan nom, ifa, nukanapan, a pwan wor. En a fis. Going on. Ewer. Iwe nge en nesopun ese mo. Pwe kich mi chuen manau. Ewer. Wow, good point, good point. Ewer. Mwareiti Kot. Mwareiti Kot, mwareiti Kot. Pwe kich mi chuen manau, iwe ese mo fis ena. Nge upwan sani en nesopun fonufan. Esap chok ren an, ifa, ren an masengeni met sia kaporausa won ei program, ren ngun, pwe e pwan masengeni ekkan mi sona, awewe, ewe emon mi sona non nemun Adam, e sona ni efou apen. Efou fatapen. Iwe mano won an tipisin sona. Fetanto, chon Hitler, chon Putin, Putin. Putin. Iwe, wewen i a chok ririafou chok. Ririafou chok me ineta we sakarap. Mei pwe. Wewen siwini na tipis, A riaffou iteiten fansoun meinisin tori. Ina. Wewen, ina met ei sani, pwe e masengeni enan, pwe ir meinisin, ika si manau, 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 mwirin, ifa, mwirin mano, iwe a fis kapung, iwe ir meinisin repwap turupok. En chok noun Kot mi achengicheng. Mei wor. O, a tori ach fansoun break. A tori ach fansoun break. Mei pung. Iwe, omusano. Omusano tipis pwii me souneng, sipwe kan tonong non ach break, sipwe pwan niwin sefan mwirin ei break. En chok noun Kot mi achengicheng. Mei wor fansoun non manauom ka ekieki pwe en mi namotongau. En mi mefi pwe aramasom ika chiechiom rese chiwen afannuk. Punuom a su senuk, iwe ka ekieki pwe ka namotongau. Ika aramas ra chok tongeok ren tufichum, nge esap ren ar ennetin tongeok. Meni ka pwan apasa pwe ua chinnap, ese chiwen wor namotei, pun ua apwangapwang, nge ngang emon mi ter, ngang mi namotongau. Well, I have good news for you. Kalesia sopun 5, wokisin 15, a pwan aiti ngenikich, nge Kot a finieita non an umoumoch, mwen usamo uputiw, o a koriei ai upwe angang ngeni. En mi auchea pun Kot a finuketa. Kosap mut ngeni om ekiek epwe ochun non ei tipom, om kosap nuku pun en emon mi kefinita me ren Kot. Iwe fakkun kinisou chapur me mwareiti Kot pwe sia pwan niwin sefan mwirin ach ewe break. Sipwene pwan soposopono ren ach ewe topic ren ikenai, Halloween, pachenong pwan me ei ranin All Saints Day me All Souls Day. Chechemeni pun usun met sia fen apasa non ach ei program, pwe ir mei chok akoko fengen. Masouen usun nge eu chok plan ika eu chok, ina, eu chok peneich. Just by one playbook. All right, iwe, sipwene pwan ngeni sefani Brother Alex Rewoniong epwene pwan sopwekichino ren non ei fansoun nge me mwen Brother epwe sopwekichino, sipwe akkom iotek. Samach Kot mi napanap non nang, sia pwan niwin sefan ngonuk non ei kinikinin fansoun. Kot, aua tingor ika kose mochen kopwe nonnom nefinem. Kose mochen kopwe nimetiei seni ai tipis, seni ai pupungau mwen mesom usun pwan Brother Alex. Tori pwan emon me emon mi chiechi fengen ikenai. Kose mochen mai nai Kot kopwe fangoto Ngun mi Fel epwe nonnom nefinem. Kose mochen ngang upwe tingor kopwe asuwono ewe mi ngau me noun kewe timon pwe resap nonnom nefinem, resap osukosuka ei fansoun. But Father, please, wesewesen ponukichino ren chan Jises ewe mi manaman. Non iten Jises Kraist aua iotek me tingor. Amen. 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 All right, so now going back to you, Brother Alex. Iwe sia fosun purgatorio. Aramas, souneng ikenai sia, ifa, ikioteki ngunun aramas ach kewe ika ach kewe neo, sia ekieki nge re nom non ewe neni. Okay, nge ika pun epwe ina wewen ewe, emon aramas seni ne mwo Atam ewe souneng ewe efou Apen, riaffou, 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 tori. Ina, wewe Kot ewe mi tongomang ngeni ika. Ngang ina ukukun ena riaffou, riaffou. A fen feten non nounen Paipen a chok era mi tong ennet, tongotam, tongomang, songomang. Ina. Iwe nge menni ena riaffou. Riaffou, riaffou, riaffou. Fan iten efou Apen. Fan iten chok ewe tipis. Kose mochen, pwan sopweno me anisikich. Iwe ua fen era pun, ifa, sani ena theology, ena si riaffou, e poputa kapung, e poputa, me kapung ra turunong non en nesopun fansoun. Wewen pwe epwe wesino manauen ei fonufan. Epwe ewe fansoun repwene for, Kot epwene fori sefani fonufan. Iwe ina epwap, ifa, ina epwap poputa ewe punishment. Ewe kapung. Pun en me ngang, mi pwan wor amairun ach men. Pwe kich si nuku pwe ese wor punishment forever. Ewer. Ese wor hell forever. Ina, pwan ina ach ena amairun poraus ngenikich meinisin. Pun ese wor. Ewe sonani efou apen, epwe chok sona, sona, epwe chok riaffou, riaffou, much, an we riaffou, iwe mo chochono, winiti fanang. Amen, amen, mei pung. Non ewe fansoun, winiti fanang, iwe ekkewe mi watte ar eriaffou aramas, me ar, ifa, foffor ngaw, epwe pwan tam fansoun ar riaffou. Iwe, wewen pwe ewe Setan, i nomuchun riaffou. Epwe angei katakin, epwe angei katakin, unusen katakin. Iwe, feta, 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 feta ne muchuno, weseno ir meinisin. Iwe kununo. Kununo en hell. Pwe epwene wes ne hell, ru purpose, ru popun. Eu epwe eriaffou chon tipis, epwe ngenir mon ar, niwinin ar tipis. Niwinin ar tipis mano. Iwe epwe ngenir. Iwe oruan epwe nimeti ei fonufan. Amen. Amen. Iwe ika pwe e nonnom foch, wewen en minafon fonufan ese fis. Ese wor. Mei pung. Pwe unusen fonufan ewe epwe kareno pwe epwe nimeti fonufan seni tipis. Iwe nge ika epwe chok soposopono, feinfeino chok, iwe esap wor en me. Ese wor ach new earth. Ewer, ewer. Wewen, ikkei ekkewe men ekan sukuno mesei, ai we ua Bible study. Ua, wewen pwe ewor mettoch use sisinei. Iwe nge, ifa, ua feioch pwe ua ngaseno, pwe ua suki Pukepin. Amen. Amen. Ua suki Pukepin. Amen. Amen. Iwe, niwiniti pwan ewe, ifa, ewe, ifa we, Hebrew 9:27. Hebrew 9. Ngeni ewe kachen pwan ekis fansoun. Once to die, then judgment. Hebrew sopun 9. Wokisin 27. Aramas meinisin repwe mano fan eu chok, nge mwirin Kot epwe apungur. Wewen ese wor nenien en purgatorio. Ese wor. Pun epwe chok fan eu ach mano. Wewen, ina pwata mei wesewesen auchea sipwe nuku pwe ese wor purgatorio. Pun manauach, ach manau, e fokkun fan eu chok. Si chok mi sinei ese wor second chance. Ese wor second chance. Nge met, ifa, met awewe me rei, met ua susukun ngeni, ua kinisou pwe ua tou seni. Iwe met en si mochen pwe, aramas repwe pwan, ifa, repwe pwan tinikeni, repwe pwisin pwan anneani Paipen, repwe pwisin pwan sinei met porausen ena. Pwe ese wor manau peninon. Ese wor purgatorio. Iwe pwich kei ra fen era pwe me non Paipen ese nom. E chok nom en cleansing. En enimenim me mwen ar aramas repwe tonong non nang. Ena enimenim. Ena enimenim nge e men ngeni el. El fat. Wewen epwe nimetano en fonufan. Epwe get rid of sin. Everything about sin. Okay. Ina met ena e purge. Nimeti. Ina met ena e purge. Purgatorio e feito seni en root word en purge. Iwe, sipwe, ifa, ewe sokkun sipwe achocho. Pwe am nonnom ikei, am mommot won ei, ifa, won ei epek, ngang ua erenuk pwe kopwe achocho ne annea Pukepin. Esap tongeni, ifa, wor manamanan tori an a ku netipom. Tori, ifa, ar repwe pwisin anneani. Ina, nge resap pwisin anneani ika ese wor auchean. Ika ese wor auchean me non manauer. Iwe, ina pwata kopwe, ifa, Paipen e pwan era, a chok ausening ngeni anon Jises, iwe nge e pwan feito seni ach iteitan nge repeat, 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 repeat ne ausening ngeni. Iwe, John 15, John 15 sopun, wokisin 5, wokisin 3. Okay. John sopun 15. 15, wokisin 3. Wokisin 3. Mut ngeni ewe kapachei ikisei fansoun. Era, ami oua fen nimoch pokiten ekkewe kapas ua urenikemi. Oupwe nonnom noi, nge ngang upwe nonnom non ami. Usun efoch panen iran wain esap tongeni pwisin ua, are esap nonnom non ewe iran wain. Amen. Pun me nuki ousap tongeni fori och mettoch. Kich sia fen nimenim, sia clean. Nupwen a chok ausening ewe afanafan, kapasen Kot. Iwe, a ina poputan ach, ifa, si ausening fan 1, fan 2, fan 3, fan 4, fan 5. A chok ina poputan ach fefetan non sia nimenimeno. Iwe, ina met si erenikich sipwe fori. Sise mo mochen, ifa, suki ewe puk, nge sipwe chok force-ini ach sipwe suki. Pwe sipwe force-ini, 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 mwirin chok a mecheresa. Ewer. Amen, amen, amen. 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 Usun chok pwe ena emon epwe ekken niwini me anneani Paipen iwe, the word of God, anon Kot a poputa me replace-ini ekkewe gap-ich sia oura ngeni non chamwach. A poputa me replace-ini, iwe a take over-ini, ika nge emon epwe pwan spend that time me anneani kapasen Kot. Ina pwata, amen, amen, ifa, pochokun ren efiun masoun nouch kei phone. Ren nouch kei, akkaewin ren nouch kei teenage. Sipwe efiu ngeni nouch kei phone, chommong music. Middle sports. Ir meinisin atoua Paipen katoano. Amen. Kachito. Wesewesen. Toau won a fen. I era pun, ifa, iei an Setan ei angangen otuputup. A nom non pouch. Amen, e. A fen sokkan kan ngenikich. A chok wesewesen kan ngeni fen mesach. Amen. Wesewesen suki fonufan, kapichen fonufan, iwe ie. Wow. Iwe, ai nuku sipwene mwar tonong non Nuk 16. Iwe. Nuk 16. Wokisin 19. 19. Okay, iwe, ngeni ika pwan ekis ei fansoun. Nuk sopun 16, wokisin 19. 19, 20 tori 31. Era, a wor emon mwan mi pisekisek. A ufouf uf mi parochon me pwechepwech mi fokkun mommong. A chok kakkametip iteiten ran. A pwan wor emon mwan mi woungau itan Lasarus. A kuno inisin ren rup. Aramas ra uweano nukun asamen ewe mwan imwan ewe mwan mi pisekisek. Atei a mochen an epwe mongo ekkewe morotiwen mongo seni an ewe mwan mi pisekisek ewe chepen. Nge ekkewe mokonak ra feito ra fen chennani rupun kewe. Iwe a fis pwe ewe mwan mi woungau a mano. Nge ekkewe chon nang ra uweata o amotta ne won pechen Eperiam. Iwe ewe mwan mi pisekisek a pwan mano o peias. Nupwen a nom non hell, a fokkun riaffou watte. A annetai mesan o kuna Eperiam me toau. Nge Lasarus a nom arun. Iwe a kokkota, Semei Eperiam, kopwe tongei o tinano Lasarus pwe epwe tikinong autun non konik o apatapata chennawei, pun ua fokkun riaffou non ei ekkei. Nge Eperiam a ureni, Nei, kopwe chechemeni pwe non ranin manauom ka fen angei ekkewe mettoch mi murinno meinisin, nge Lasarus a angei ekkewe mettoch mi ngau. Nge iei kan a nom ikei non an kinamwe, nge en ka nom ikena non om riaffou. Nge nukun ekkei mettoch meinisin a wor eu pwang mi fokkun anonnon nefinach. Pwe chokkewe mi mochen feino reom seni ikei resap tongeni. Nge chokkewe mi mochen feito rem seni ikenan resap pwan tongeni. Iwe, ewe mwan mi pisekisek a ureni, Semei Eperiam, ua tungor amau ngonuk, kose mochen kopwe tinano Lasarus non imwen semei we ren pwi kewe nimmon, epwe feino rer o fonor pwe resap pwan feito ikei ai ua nonnom non nenien riaffou. Nge Eperiam a ureni, Mi wor rer ekkewe puken Moses me ekkewe puken soufos repwe ausening ngenir. Ewe mwan mi pisekisek a ponueni, Apw semei Eperiam, are emon epwe manau sefan seni mano o feino rer, repwe fakkun aier seni ar tipis kana. Nge Eperiam a urenir, Are resap mochen rongorong ngeni ekkewe puken Moses me soufos, resap pwan tongeni nuku ina we ika emon epwe manau seni mano. Amen. Amen. Iwe, mwirin nge Jises a fen amanauata emon itan Lasarus. Iwe rese nuku. Rese nuku. Iwe, e pwan era, ewe kera puken Moses me ekkewe soufos. Ina en Paipen. Amen. Puken Moses me ekkewe soufos re chok nom fengen non Old Testament. Amen. Iwe, wewen nge, ifa, Moses, Abraham, me non ewe story, e chok ereni ewe mwan pwe, ap, ina repwe ausening ngeni ewe Paipen. Ewer. Nge ika rese ausening ngeni, iwe, resap pwan rongorong anon emon mi manauta. Manauta seni mano. Iwe, ina usun, ifa, ina usun ena poraus. Pun ena poraus, porausen esap minen life after death, or that there is hell and there is heaven. Esap pwan minen ena, esap pwan minen en hell me en paratis. Paratis. Pun ewe story e chok illustrate-ini an, ifa, ewe, non ei manau, iwe ewe mwan Lazarus, iwe ren nukton won. Ewer. Iwe non ena manau, iwe i a fen. A fen nom asan. A fen nom wen, a okay. Ewer, ewer. Iwe ina met we, pwe re Sus re wesen, rese wesen tipeeu ngeni, sap tipeeu nge. Non ei fansoun, ewe theological belief ngeni ekkewe chon Sus, esap meinisin nge napengenir, iwe re era nge ekkan mi tufich, iwe repwe no nang. Repwe no nang. Nge ekkewe mi osupwang, repwe nom hell. Repwe kareno. Iwe ma e wesewesen pwan mo ikenai. Nge iei re Sus rese pwan, ifa, ita wewen nge re pwan tipeeu ngeni pwe re mano, iwe re no nang. Based on met ai re pwan nonnom won. Wewen pwe, ifa. Wewen pwe ese wor ekkesi, nge enan, non enan manau, non an Kot nan manau, iwe epwe, ena story e chok pwarata pwe epwe ekkesiwin. Owen nge ena story era, oua pi pwe ami na, ena theology mi mwan. Mi mwan. Iwe, ifa, iei en pungun theology. Met ewe Jises a era ngenir. Ina. Ina. Iwe. Ika upwe tongeni interject, wewen met popun sia uwei pwe sipwe kuna ngeni nouch kei, ika kich nefinach pun ei story ese focus won ar ra manauata. Ika emon a mano, iwe a manauata, emon a nom nang, emon a nom hell. Esap ina ewe point. Ewe point pwe emon mi osupwang, nge emon mi tufich. Nge ewe mi tufich a nom non hell, nge ewe mi osupwang a nom ren Apraham. Nge kich mi sinei pun ei eu parable. Parable, eu parable. Pun, for example, mei tufich enan echi konik epwe tongeni. Ese tufich. Epwe tongeni apatachi ore. Ina, ika u nom non hell nge, wato mwo ena echi konik pwe epwe. Ese tongeni. Ese tongeni. Iwe nge pwan echi konik nge non Abraham's bosom. Ika ren Apraham, ika non poun. Esap pwan ina nang. Esap pwan ina paratis. Esap pwan ina. Wewen ena story e wau Jises me non ena pun chon repwe nom non fanupwen. Fanupwen Abraham, iwe e kon ar criteria. Nap seni chon repwe etiwa Jises. Wewen ika nge sipwe wesen era nge mei pung pwe sise mano, sia manauata me non nang ika me non hell. Iwe wewen epwe ne uruno fanupwen Apraham. Million, million, million. Wewen ai fau kuku wakaten Apraham. So that's why we know that it's a parable. Ina, ina. Pun ena parable e nom non strings, five or six strings of parables. One parable after another. One parable after another. Poputa won, ina, ifa, nepoputan en story, a certain rich man. Emon mi pisek, emon mwan mi pisekisek. Iwe ese pwan affata, ese pwan. Mei pung, mei pung, mei pung. Iwe nge, ifa usun an ei riri ngeni ach ei itenap ikenai? Me, ifa, ren meten, ifa, si wata ren pwe ar we wata pwe answerin ewe, ewe, ifa. Nonnom non purgatorio. Is there purgatorio? Mi wor purgatorio. Nge ika mi wor. Nge ifa ititin nonnomun non manauach. Iwe sa era pun minen, ifa, purge-ini, epwe clean-ini mettoch. Me mwen an epwe tonong non nang. Iwe nge en esap clean-ini mettoch an epwe tonong non nang, pun ra fen no chon nom non nang. Ewer, ewer. Nge ekkewe repwe clean-ini, epwe clean-ini fonufan, repwe purge-ini fonufan. Nieno ekkewe aramas mi tipis, eti Setan. Wewen ese wor emon mi tipis epwe tongeni etino non nang, ika pwe esap ani Jises Samon, eh? Esap, ese tongeni, ese tongeni. Ina chok ma ki, ewe, ifa, 1 John 1:9. Ma io kian. Sipwe mono ngeni, kapong ngeni ei chok ei fansoun, 1 John sopun 1, wokisin 9. Okay. Okay, 1 John sopun 1 wokisin 9. Iei met a apasa. Nge are sia pwarata ach tipis ngeni Kot, i epwe apwonueta an pwon o fori minne a pung, epwe omusano ach tipis o nimetikich seni ach pupungau meinisin. Amen. Amen, amen. Umoumochun Kot ina fat e wor. Iwe nge ika kich sipwe pwarata ach tipis. I a, ifa, a umoumoch ngenikich. Iwe a omusano ach tipis. Ese chok omusa tipisich, nge pwan omusa nimengawen tipis meinisin. Ifa usun en tipis me nimengawen tipis? En tipis, en unumi supwa. En nimengawen unumi supwa, en pwan mochen unumi supwa. Addiction. Ina. Wewen, upwan mochen un chok supwa, iwe, ina na epwe nimetikich senikich meinisin. Amen, amen. Ina pwata sipwe pwarata ach tipis. Mwareiti Kot, mwareiti Kot. Amen. Iwe pwan ewe Efisus 2:8. O, wesewesen pwan ina ei fouturuno. Efisus sopun 2. 8, 9. 8 ngeni 9, iei met a pwar ngenikich. Era pun ren an Kot we umoumoch oua kuna manau ren ami nukunuk. Nge ei manau oua eani esap efisiemi, pun an Kot niffang ngenikemi. Esap pwan niwinin ami angang, pwe esap wor emon epwe tongeni sikesik ika eingeing won. Amen, amen. Iwe ina pwata, ifa, me non ach en program, chon nang repwe emwenir mi tupwon ngeni nang. Nge esap ina. Jises pwisin. Jises pwisin epwe tori fonufan, 14 John. John. 14, okay. 14:3. Ngeni ei wochok kapwan ikis ei fansoun. John sopun 14. Sise pwan iei ekkewe promise ua mesani. John sopun 14 wokisin 3, iei met a apasa. Mwirin aupwe feino o amonnata neniemi, upwe pwan niwin sefanito o angeikemi, pwe oupwe nonnom rei, pwe ia ngang ua nonnom ie, ami oupwe pwan nonnom ie. Amen. Praise the Lord. Iwe, a fen och pwe sia ma, ach ena time a wes, a flush. Nge ma ina, Jises chok i kian. Amen. Iwe, kinisou chapur ngenikemi pwipwi souneng, omusano tipisach sipwene kan ukati ach chiechi fengen, sipwe pwan sotuni me supun sefani next week, ika Kot epwe fang ngenikich ach manau pochokun, nge ren mo iei, oupwene kan pwan omusano ach tipis. Oupwene pwan nonnom, Kot epwe pwan efeiochu kemi meinisin. Epwe.